Ebola za mesesele bana yanga mone kende nyoka moyo. Nyoka moyo ni tele mwana ndumba. Mwana ndumba bokele bo waitate muna Kongo. Waitate muna Kongo. Waitate muna Kongo. Waitate muna Kongo. Muna Kongo mone kende ngoma tamu sisanje pakundungu. Pakundungu pelekete pakundungu. Pakundungu pelekete pakundungu. Pakundungu pelekete pakundungu. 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 Kia mbuti batata iba mama matuku isindumba beno lukutulandilanga mu mandanda metu manzila Kongo RTV tuvi beto tintwadi yetata kamufekete bonso tukadilanga tuvofilanga mambu matedidi kinkulu evo tuvofilanga mambu matedidi ndinga mulumbu kya unu petu na diaka ye kiese kya fwana mukala kintwadi ye beno nga tuvolu kutulandilanga munzila za nsuza mputu tunadiaka kiese kya fwana evo kya mbote kino tata dientende unavantuala ya la mizidi yeno ye kuna nzila masinu tutabaka lusadisu lwa tata ingénieur Valérie Lukau bonso bwena fukietu sitwa tambula diaka sedieto nkaketo ngwankazieto tata kamufekete ndondo sitwavovila mulumbu kya unu sitwavovila mukinkulu keto sitwavovila mvila za Kongo unu sitwavovila mvila za Kongo mukinkulu keto idinavo muzenga mbomanla kazenga mpidi sedieto kiambote kyako kiambote tata tende bui mavimpi mambote beno pe ibeto mpe mavimpi mambote bui kwani mambu mitidiatila munzila Kongo malembe mumonavo baleke mulanda luna kadi mazuzi ateza landa emission la sala yetata nkaka nero ingita nkada mamutali dinga kikomo ya yangalala beni mumonavo wa toma kota diaka mu kati kwa mambo mu yezikisina we ndinga ina mfunu ye moma onso na makiese mambute muda lusansu wetu yezimu ketu tutondele kansi tuzuni petwa zayadiaka kwa bampangi boba kutulandilanga tuvumusiza mputu kwa bampangi bita kutulandilanga tuvambanza mu evo mubifulu bya bidi bweyi kwani yena pe bampangi bita vovo tata mina ingatu fena pe bampangi banka bita vovo ankatu tata kamufwekete kutasala kwa kudiambuko yambula kwani dentete nzole vudula ntete matondo kadi tezile kwenda swalo kiuvuke kondidi matondo tunavo unudiaka umvene mpwasi kayateza tela mavantadisi ya bampangi mokena bawo mantwa uvuvilanga tangu ye mbaki dimpensila mu vana mbote kwa baonso no bonso kuvengenge bampangi zetu kutulandanga bena kwa kukongo bena munsi za nzenza bo baonso no bakalanga yaki mulanda mandanda meto manzila Kongo RTV chambote kieno ibika lusako mungu tata nzambe mpumu tulendo bawokela mubeni ingeta tata tende kiuvu kyoko didi muzayavo nga vena yeba bantu bakutulandanga bantu beti yangalala ingeta bantu bena beti landa bayingi mpe volumo kene tanguzanga basone kene bavuvanga vokelega saluta sala kya mbuti ye beto pe kitutuvana bonso kitikutusiamisa ikutuvana ngolo mutata mena ke kututasala nga bampangi bayingi betikutu siamisa kibeni ikutulomba vo tu telama na ngwi katuleba kanako tuenda tata mena kakadi saluki wokina kibeni kya mfunu beni mbele ko vokina saluki ngolo ye kya nene be
tutondele kwa beno baonsuno sila kutulandila mu nzila Kongo, sila kutulandila mpe mu mandanda metu mandinga kikongo mumu malutanga kukase television unu diaka tuena yikise kiafua na mutamula sedi yetu ndondo tukalanga yani kintwadi konso kalumbu nze hivyo mukinkulu ketu unu sitavovila mvila za Kongo itata tuzuli diaka tuazaya mvila inki tutondele mukiuvumbuta muntu kinkulu kya Kongo kinkulu kyetu kya Kongo tuvovelanga beni mambo mvila ingeta bantu bayingi sungula ko muntangu zikalanga mamu mavote tukaba mwena vo bantu bayingi bakumilifeti keti mu ntsololo kadi kabazole sola mingizi lako bazola fitu bazayani ndo una vantwala beto muntu eto kibiene voka muntu eto idina mamu mamvila makuma fitu vovela ko bayingi avona mvila kunani ngeyebo kansi bayingi biba kidia kiveni mvila kibeni nga ngi ingeta mvila ina dimosi mu mambu mu mambuta zeto ndwenga zozo mambuta zeto basadila mukinkulugeto udyambu dia kizaikisa yezaya mazimi maponso muntu ndondo telamene vantadisi yako votu lende beni mukumbu mvila nanga si wamona mpe mvovo obatele vo vila kwa muntu ifokovo lemba kwa monika diaka yaka noko bakweno ye zimbakana zizila vila alors mulembo savo muntu ka vila bamuta zeto basalila beni vovo tubokele vo mvila yina boso ngenda evo mu français vo boso titre yoyo boso muntu kela yao itasonga vo yani nanikena matuku mani bwemena kasi tekela muntu makota diaka mukati kwa mpinda za mambo nzole ya kiesi sa fulu eki koso bantu bena yensisa beto ba Kongo mungutu kuluza muntu bo muntu utukudi vuidi kise kansi vuilu wakanda ye mukimpeve bobo bena yelendo kibeni kasikila muntu o bena ikanda diani bele vuidi ekanda ngutuka ya muntu mwamatadiliki kinguji mwana utu kidi vuidi kwa se vuidi kwa nguji kasi kanda ya muntu ditataminanga mukinguji mubeto ba Kongo ndondo unavo ngutu kidi kanda diani ikanda ya ngudiani bantu bakanda di musi ibantu bewe navo menga mamusi memubana bamakento kamu menga mamusi mubana babakala insasa vowe mono kanda dia mono idiolo dita kumvuka menga ye bobo tukutukidi muzingudi kansi ka bobo tukutukidi ku kiseko fogo vo par exemple vo mbandu sediame wutidi ye bakento baboli bobo ba utukidi kwa ngudi wankento mosi ye beto katuna ba kanda di mosiko kansi tuna kisekimo kimosi kansi vo matata mabole mautidi ye bangudi zeto ngudi ya mono ye ngudi ya mpangama wankaka ngudi ya leke ye mbana ba utukidi ngudi ya leke ye bana bo beto tukutukidi ngudi ya mbuta ye bawo ye beto baketo ye babaka na tuna kanda di mosi donc dioli jambu ngudi bankwa kanda Kongo ibobo ba utukidi menga mamosi kansi munzira bakento kamunzira babana bakala ifoko votu utukidi muna ngudi yeto yesedi yeto beto bakulu tuna kanda ya mama kasi katuna kanda ya tata
mubeto bakulu bobosi batamba kesa kanda dieto ibana baba kento kaka kabeto bana babakala besto bana babakala bana kubutubuta kabena bana bakanda dieto yemono yetsanga zamaza akento bana botubuta beto bana bakala kabena kanda di musibeto kansi bana bobauta antsanga zitu za makento bena kanda di musi yebeto kadi beto bakulu tutuki di mukulu musi wa nkento ya muntangu yoyo boba oso bautukili mubana babakento boso wau nkakento wankento wuti dingudi zetu yani nkaga wankento bauta mpe bangudi yani yengudi nkakento yengudi zetu yebeto yebanga bobauta nsanga zetu za makento bobo baoso dokuka kiokyo tunakaka menga mamusi tunakanda di musi kansi wahuvu luele koloki na vofuluki mosi tutavwanda sila zayakana voyani yemono kanya di mosi tuna ifoko vo menga mamosi tuna yemuna nsiba kongo menga mamosi kama kuelana donc mono kilendi kuela mwana watanga mankentoko epi vo mwana wa ngudi ama wandege ko ngudi ama wambuta yebosobo yamudan kibeto dokulume na mamosi tuna ntangu yoyo volwele tukulukebe na vila zana malambo na vila zana mazini bambuta beto basadila beni mambo matadili mvila yitsaza voluna luvila lumosi infoko vokuna masina meno kana welu endele kwa ndanda infoko vomenga mamosi lwakala mubana babakento infoko vomono ngizi ni babeso mako kyambote tatatende ukisonga mubakongo ivana sunzula muna ntangu telenge hivyo mono mfumu nanga mono diaga nanga ngina imfuku yengeye yemono kanavo una wautukila kundamu za mayongo kanavo wautukila kundamu za bambata kanavo wautukila kundamu za besingo kanavo wautukila kuzombo kanavo wautukila kuba muna mwawoso wautukila kolokila tele vongeye nanga una imfuku kuna masina meto yengeye mono menga mamosi beno na menga mamosi una kanda kani kutukidi kiti kuna baflev kani kutukidi kuna besingombe kani kutukidi kiti kwe fuka kamvila ifuana ne sikitu na kanda di musi sasa vo kuna masina meno kanda mbana baketo lutukidi yebobele utukila kuna masina meno beno yebeno lwakala kanda di musi lwakala ifuko vo menga mamosi alo muna nsisa mya kongo di antotela ntangu yoyo kalulendi sompanako kadi nsiku vo menga yemenga mamosi kamalendi sompanako vo mutangu yina kamakala kibeni mpasi ko kadi tekela luenda kulongo teka mona yakale mwana nkendo bazaza na nitu bafeti sompana ntete il faut que vous nani mais vo di sala menevo lukizane ne deja nitu mutangu ilufuta nsiku ibambuta bazenzi siku mla ufuti ntakuzaka ngulu malavu yeboso bobo kadi lizo boso menga luvukili mamangu yimo boto vidofo mu français boso neti inceste tamona parce que menga mamosi il faut que vous kanda yeluvila ngampila mosi kwanyu kasi kanda dina bantu bautukidi mu bangudi zimosi mu menga mamosi bangudi kansi bena boso ba finamena beni mu nambutukulu zao eluvila ibobela vo tukidi unkulu mosi wankento kansi mu kula kuti kula kanda bayingi beti kwenda mwanda yebekaluta zaza na diakako mulembo ko vila kana vila ziana bweba saba mutazeto batula nkuuza vila yina likwenda nati bavuvanga vo Kongo kazietanga yenkumbuko vila kazieta zao idio de vo Kongo lueke vana ba Kongo yebandidi kiuvu ngeye unani muna lusansu lwa Kongo kabavananga nkumbuko iluvila basunzulanga vo mono bonso mono ngina mfumu Kongo na lumbu
mwana Kongo ka pitao ntekelo na madungu yentumbu mayaya vafuluki yoko vo vena ngita vovela ngita kisunzulula vena ye muntu na Kongo na lumbu ntangu ina zevo mono ye yani mpangi ye mpangi vo yani una Kongo kapitao mala mosi bakisi vo yani mwaname e vo vena ye tumu mayala vo madungu sikaza yavo endondo ntekelo ame mwene donc mvila i nani koko bambuta zetu bakele sadilanga mudia lembo vila na mazimi mangutukulu ingeta kansi muntama mpe donc beno mama mabili lo tokutuswekila bankaka bakala fofo mukatu fo lubuta ni kina bonso bampangi lufitibuta bizengi lufitibuta bana bamosika kabena yengindu za mboteko ngatubuna ifubwe dile na kala dia keleka kadi muntangu luvenge boso babogele mu français inceste lusangi simenga mau balida vana nani kambi peleko betu tuva betu tomenezami bamuta betu pe bazaya il faut tomenetala même vo wele baza muntwelo lo kabazola ko vo utatuela vo bana bo bautu kidi ko mbakala yimosi lo basangi sa dia ka bauye ye bawo so mona vo bobo babutu kasi bakala swate ye nani ka bakala ki beni batoma sikila ko bela bela fwa bakala kinda ko idina vo vutu tadi di mo mena makele ka mubibulu ye beto bantu pe bamutazeto bazaya mawo vo menga ye menga mini so mpana ko fikira so mpana mu menga mankaka mudia tatu kila mama yingi mu maonso venampe ye mama mankaka mo mena vo bobo bakotelenge munani ya kamantsweki nanga bazaya kansi bomo kabakelelo ngwa yuti andi kome nsiku kaka ngudi wasaka na Kongo ntote lavo menga ye menga kamalendi kwela nako kansi mambo mana mutandu kya ntama ibubu eske mambo mana mena kwa nikibe ifu swekila lukutuswekila nga mambo mana insiku kwani eminsiku mina kametula bahantuko misiku nzambi watula miao vo nzambi wazola vo bakidi nki bakidi boso kamani na van bakidi vo maza tudi di mubati ya maza mafiti yanduka mina nsiku nzambi kadili nakana ko vo abongo maza watula vo batia kamalemba yanduka mafiti yanduka kadili nsiku nzambi unakasalila wao ngeye muntu tangu ze mau sadila kakafutu mo sadila vuku sadidi moko ifoko vosi bakunata bionza ifoko vo nsiku meyingi meluzingu twetu mukadilu keto bambuta zetu bakelo natanga usoti mantsweki makimpe eve mena mukati diodo mumena vuka bazaiki swako swati mena mambu mumena vu mudia mvala ngani vakati kwa kanda bantu babakanzengo lovo yema katuli muvanga muvanga ndibo tala mvala ngani mandata alo kavena nkutu kadina kutu ya bizako vobeto twateza mo tatukila kondo ko baka bitumbu mambu alo votelevo beto tukuluswekelanga ingeta kamusweka kukansi me imvala ngani yoyo to kotiswa kali kolokina voka ta sala dia ka beto musiko katuki yadi langa dia ka beto musiko to kuma yadi lo mumpevi ya kinzenza mayingi mumo makele twadi sanga zinguketo mavala ngana ekadi wau batukwika kadilu be bantu bankaka o batukwika kadilu be bisinze bekinzenza malongi tulonga tuvidi bisikolo mi musikulu be beto mamumeto ko malongo ako bitu vuvela nganta uzazingi mawatadi kikoko mikikongo kilonga mu skulu zetu ko mudyanki kadi bobo bakututwika nga mamumao bakotsa muntu yeto vo muzaya mukala muntu wasikila tufuti vovanga ndinga za mamindele ye ndinga za betu kibetu tukumunizo tatukila itukumunizo muena nsoni itukumunizo monavo kazina za lunga ko mudamu kutulunga mazai me votu futukili munzila Kongo insasa ya lwazu ki to tubogelevo nzila Kongo RTV bilanki kadi momo tuzolele vovela ka konsoma ambuko tuzolele tata mena vovela mambo momo fiti nata mwana Kongo muvutuka kizaya idioto tuta yandika vaikisila mo maonso no yesosa bobo bazeye bavovela mao kinoma navo bantu batandu kyaki bana betu batandu kyao ba zaya mao kadi tumuenevo kututa kwenda kakuna kibeni kwa sikilako votwele kampira yoyo nanga vila katuna vila bon untangu tu bagedi zaiki ko kitufutukidi butu fitisa
mais tu fais soba muendo tu fais soba kadilu kinumana vuto vutuka munzira ya sikila alors katu tatufukisa nthangu mudilako nyongako mumomoka twavangako kantu sangolo kinumana vo kolokina vutu bakidi ngindu situvutukidi twatatamena utu sidi nzira yoyina ya sikila kwa beto mudyambu twakula mukimuntu kieto itwakala kibeto kala sikila kibeni kala bantu bakeleka bantu banzituso kadi munza yayi kabazitisanga muntu ndondo vidisi lusansolwa niki muntu kyaniko nzituso ya vobeto besi afelika kabatuzitisanga beni ko munza ya mvimba ekuma vo makanda maonso no manza nanga ikanda libeto bandombe kaka twavidisa malambo meto votadidi wele kwa Azia wele ku India wele maonso no yendinga zau yekinzambiki yau maonso no balanda nga mubakulu bawo basisa me wizi mo felika so monavo bito besi felika tuzoleka katanginina mama manzenzi itukimwena nga nsoni mumuma bito kibe donc muta mutu nanga ifunu ya moko kikituna kyao kilumana vota teza dio voveleti fioti mama matadili mvila ingeta batate ba mama tutata mana kaka unu kinkulu keto tutavovila mambu ma mvila za Kongo kati nga tufimwa longi ntete luta mukiufu kyokyo kwa batoko yizindumba bawo bankaravo azane ende kona ngame ekosala nango eloko te embefu tukwela ne akamasala kwa nikimako nkia longi tulenda vana kadi fotoko deja tele ya mono mwana ndumba yani kaka ndondo nzolele kaisala kwa nikimako kia longi tulenda vana kwa matoko ivu zindumba buba monavu kadina kwa nidiambuko votukwela ne kwetu ivovanga beni mu français vo la sagesse c'est une somme de bêtises il faut que vous kwa nwenga indondo wasala ya buzoba bwa yingi ye yandiki divisa wa akuku buzoba kuna mbandu yankaka vo mukwenda no munzila luweke fulki mosi tele sakuba lutidi lembo useme kyoguza vutuka dia lumuka ngaka vyo dia ka tele dia ka sakuba nanga vumbala zole tele masakuba yo ya tatu so ya dikatu luweka vana mona tumini tula maeso mu munsibu jambu vwene baba fulu sakuba itela va tamon idina vo bobo bateka kala vo bakutelele diambu vivila yefyongono na yevisa diao vo difwene pelanda diao ekuma vo batele dio kadi mona bamona dio kadi munza yayi bomo tu monanga mateka kala tekela betu to mona ba bozo mvo mukanda bible ka ba yuda vo il n'y a rien de neuf sous le soleil ce qui a été c'est ce qui est et c'est ce qui sera il faut que vous gouverner longi zaya kadi meba yingi tanguza yingi vuvanga kwa bana ba classe ilonga kuru ya histoire et culture ko novo mama tadi makwela ntama beto vutekela nteko yenumba ba kwela bakanga kibeni mama umalongo yilombe levu bambuta za bantu munakanda yadikila seyengudi yenkazi batambudila vo nzila yoyo beto tuzolele ya yakeleka basema yingi bangudiza zingi bankaza zingi kabazolanga kibeni diaka tokoma kisunzu lako tomasongako mbweno zao mulongo bavuva kaka vuveleka mbala mosi izole longo lokita lomona kwa sikira kadi vo beno lu tudini muda nzira longo lo so mona una mbono mulingita kivona ukina vuka bazole na tankanu ko bon et puis malongi mo ba mindele bete kutuna bete kutunui ka tango za onso no c'est la liberté l'amour le compte allez bete baguli una mais tout mumuna votadi to ngoto ba mbuta zeto so bankaka zeto to sikidi ngi beni kamuda savuka ba muenenge mpasiko kabaka mwene mambiko kasi bakala yenza iluza fwana ye mpira ya zingi ndia tata mena longo alo mutangu yo so monavo bambuta si bakuvana longi kali mutangu tuzola nanga nketo yakala toko yendumba nketo mayeno makini madokalala yakala mazi makini wazidi zidi kambote mais tokozo za onso no mekwenda kwenda zikwenda mutangu yoyo shiwa yatika soso kwa nkento
evuka yakala bifubi ankaka byo bifiti kuluna talo zinga zinguka kyambuta bambuta zetu bina bibatalanga wizidi yetoko wizidi yendumba kunanzo tata ye mama betikuba fipa betikuba fyongonona ye mama sikatana emono mwana ma kakala kibeni unketeko menkento ndondo dyangita kumona vo wizidi kunzo kakadi yaki mukomba kakadi yaki musukula binkuti kakadi yaki bisalu vo ba yiba babaka nene nzo mwana kaikala yambo teko mekolo una vo muntu wa nani una sio suza benzo yakala yambote meme vo kukala ku prope comme nzo yakala yambote kadi sio mona vo bakundi vo bezi nzo ku yatili mona nsoni kadi ekushza bana vera kiti kingandi nzo yafualangana pele ko vo nkaza ku na izidi yambote ni tu yambote yatili ku mwena ke nsoni mujanki nkento ndundu kibeni abake so mona vo ekunzo kuvanda kana kodi yako yatili kwena kwa nkaka kasi vo alanda nga malongi mambuta boba kele monanga kaka toko ya monanke entoko kasi beti talampe tomo wa zai kadiluyeni nanga mtangu yunga ovuwa wi effectivement mwana ndundu bonitu ambote ina kasi kadiluyeni kibeni kana ya deda kana vutu sopanene mbazi nanga munanzo saidi kamona mbazi tutondele kwa bitu bawonso no tutalanda mandanda mama wa longwangangu wa nukayengangu unkatu mana mambu makinkulu kakabetoko mana mambu makinkulu kamabetoko mamu makinkulu wanu kwa ingangu longwa ingangu tutondele kanti tuzule pedi akatwazaya nki anfunu wa mvila kwa Bakongo zaya kwa mvila kwa Bakongo kuna mfunu beni kadi yimu mvila utungilwanga kibeni kimpangi kyakeleka kadi boso tutelevo volu vila lumusiluna kalulendi sompa sana ko iye sungula beto Bakongo utusidi vontani di beto ku Congo Central tuta kitatu kila mudambudanki katuna loeka lumusiko so wavo yani musiba fleuve enduna kununanda luta mengazana luta zomazana kasi vutu lende bambuta zeto so mona vokana voluna kwanda muna kuna lule utukila kanu lula fini muna menga mu maluvu kidi kadi vuka luvuka nene muki kanda ko luvuka nene mukise vuka luvuka nene mukiseko luvuka nene mukinkai ovu mukinkaka muntangu yoyo sila filama na bene vuka vuka nene mpe mukinkaiko sila vuka nana mukizitu evo mukinkwezi kadi muna Kongo ntangu nge ukisunzwele mono mfumu nanga ngeye nzitu eto una kadi ndo waso papa na yani yaka nanga utamona donc il faut que vo envila boso butele nkumbu zitakutusadisa kinumana vo katuvila ziana nzilako katuvila ziana mazimiko mvila zitakutuvuka envila mpe zitakutukiesesa beto banani tuna tamona kadi vokotele mpe muna kindongo kya Kongo ntangu talomba kwa bakulu mefiti sunzu la mvila zako mvila mpe zitakusadisa mukota munkala sani yempeve za bakulu zako bauvo samba nkulu aku kusambi nkulu ngadiko mudiambudianki kadi nkulu aku yani una bonso mbangi yaku vantadisi abatata bampumutu lendo ntangu yoyo ngeyeze luvila lwako ntangu yoyo utatangu muna luvila lwako bakulu baku betakunda ibita yangala yekutanina mevuku zedi akamazimi mako vidi dinzila bweshi wasambi bweshi wakisunzugwe se wenza vo mono dietende no bakulu base nkumba dietende ko mevotele kaka vo mono ndondo muntu wetu donc luvila lunakibeni mfumu kwa beto zaya luvila i zaya mazimi mako zaya tuvila tweto i tunga nzaya kani vakati kwa beto nzola sani vakati kwa beto yeki bumosi kwa beto kanti tunaibantu bankaka bina kwa u kintwadi bina kwa u mukalangatu bampangi kanti bitinwani na ntoto wampe bavidi sikwa mvila mekonda kwa kizaya kadi vulu kizeye mesilo zaya mazimi
kadi meme mama ntoto peut-être mulumu bikuiza sitwakala yentangu muvuvela mama tadi ntoto mais munda bakongo malunzi matatu matela menanga mwana nkongo lunzi dimosi bakulubani lunzi dia zole nani luvila lwani lunzi dia tatu ntoto miani muvwa ntoto fete kala nkwa luvila luvuidi ntoto yo votadi di mvalangani ya yingi tibwa mama mtoto mujambujanki mvila yentoto kazeza yake neko bankaka bena besi mvila kingani medivungi na ntoto memina voka baba kama bao tanguza boba vuidi ntoto ba omusi ba zeko bila nkiba bena mfumuza za ntoto ba bena mfumuza ntoto mutangu yoyo donc mumona unavo bantu bitikota kakina sidi diaka utamona beto ye beto bana basedi mosi bana bamuri munwani na kwa bena ntoto ekuma ntoto ntoto wa ba ukasi balembelo kizaya uvutanguza nkaka muntu pende na kusokuba vola ngana kadi yani wiza kwa dikaiza yani kena mushikuna ko mikolo kila vo beno mushika lukizeyeko yani pende lekivunina kwani aluluvoite le ntoto donc zaya luvila na mfunu beni kadi luvila ilwa luta kutuvana kimfumu mumintoto ovuve luvila ilwa luta kututudila munkala sania biza ibakulu beto kadi vuwele muna ntoto fete zayangeye kwa luvila nki mono luvila lwa makinga kingani vuwele mbuta muntu lweke muntoto mebako lweke vavata dingani kisunzwele mono kumbwame fumutende mvwili muluvila lwa kingandi evo mono mfumu kingandi mwana kingandi fukovo muluvila lunatei una yeluve lwa sadila ntoto koloki na vo una musik luvila lolo ovo una mwana besi luvila lolo ovo una ntekolo aluvila lolo donc ntangu ta sala si bakuzaisa vo engeye untekelo wetu eba umbi bakutambule bozevo ngeye untekelo una muntangu yoyo zevo vo mono isalanga ntoto miami mono ntekelo ngina kansi muna Kongo ntekelo kena yiluve lwakaya ovo fundisa mama ntoto ko kadi yani vo utadila mina ntoto mujambu dia kena ntekelo kasi kena mfumu wa ntoto mina nkatu kinafuba zimbuta banunini kwao kabasidi dia kayengoloko bika mono ntekolo voilà. Ya nwani na ntoto lenda onwani na vo una vantadisi anzenza ovo mbeni kansi kulendi nwani na ntoto yebesi ntoto kadingevo watambula mu ntoto myomyo mukole da savo ngeye una ntekolo ovo ngeye una nzitu ovo ngeye una mwana lena tani na ntoto ya masemani kasi le mwana kalendi fundi na ntoto ya masemani mwana lenda fundi na ntoto ya masemani vo ntoto mina yani mina ndena vana mbanduvo mbono ngina mfumu nanga mama ye tata kyo bakwelana tata ye mama bazenga de mukuza vuana munafata dia mama vata dina kavuende sedieto tubutukidi beto yani nzitu kena mfumo ntotoko mfumo ndona ntoto inkazani donc yani vo usala ntoto mina munima ya nkentwani vo tuele vo mpaka yani kamona vo ebana bana bamono muni babutidi epika basili kwa udaga mfumo imbuta wanene kondozo kubatani na yamula todwana wamono sedia ubete no ngeye se una kwa ba ukazi kuna mfumo ntoto oko kadi ntoto wovo andangeye kantoto angeko ntoto wakanda dia nkazaku diodo dina vo yikanda dia bana ba donc mfumo ntoto bana baku kansika ngeyeko ngeye boso bavuva mu Kikongo vo untunga kunima luvwa tadila mikuna mfumu wa ntoto kikuleti lwani nako tutondele ko batate ba mama beto bawonse tutalanda mandanda meto munzila ya Kongo RTV kintoadi ye sedie tutubakisi mfunu amvila kwa beto ba Kongo kansivo mambo ngatu lenda kutuvana nkumbu za mvila kwa bakongo enkumbu
votutele nkhumbu za mvila kwa Bakongo ngati vulivuva nkhumbu za mvila za zingi zina yepe nkhumbu tangu zankaka ilenda kala luvila lumusi kansi lenda swaswa na nkhumbu kologuna vuku bambata vuku bamanyanga mevutu tadi di mvila za osono za Kongo landi la masoni kwa mamuta bachikama ye masoni kwa mfumu mwanda nsemi tulenda zo kutika mu mvila zitatu nzila zitatu i Ntsaku i Nzinga i Mphanzu infoko vo muna Kongo vena ye bantu bubakala mu vitu dia Nzinga bantu bamayala bantu bakala mu ziku dia Ntsaku bantu bakinganga ye bantu bubakala mu vitu dia Mphanzu bantu bakintsemi uvu bantu ba mazayu makinkete alors mukati kwa vila zo zangudi muvuidi mvila nkumu za mvila za zingi tulendele tanga bonso kwa mbuta mwanda nsemi mukanda nikasonikene les enfants de Nekongo Nekongo kampila beta vovela ko voba Nekongo beto ka ba Nekongo ko beto ba Kongo tuna ba Nekongo infoko vo bana ba Nekongo Nekongo Kalunga. Vous voyez, c'est ça. Donc les nés là ne désignent pas la même chose que les Bakongo. Et Benakongo. Benakongo, Bana, Banekongo. Ou Besikongo. Domona. Mais vous l'avez dit, Beto Banekongo. Non, Beto Banekongo. Beto Bana, Banekongo. Domona. Va foulou kyokyo. Bantu bayingi biti kwika makaka. Sungula ko Beto Bankwa ba France. Ingete. Tu te foutu la kikulu ka tuzeyeko. Tu te zola kinuika ye nuika kwa bantu mamaluvunu. Yebesi banzenza ka batuze ko Beto Bakongo baompe banamini nkombo yoyo yebeti vutuka ba Nekongo bakutane les Nekongo ce sont les non, nous ne sommes pas les Nekongo, nous sommes les Benakongo bantu bana ba Nekongo beto tuna Besikongo beto tuna Bakongo voilà alors voilà ngani yoyo beti tula konda kwa zaya me bambuta ba uvo von kangu kondelo mvungi ubwanga mumpazi ukondelo mvungi ubwanga uombelanga beto Bakongo tutikombela kadi bobo beti kututwadisa ba umusi ka bazeye malambo kinati et malheureusement que faut ba ube na boso mitumieto faut ba vovele mambo kadi kamera ko ne mumzila ko bantu ba onso ba na minima beti kutubuisa muvonza bempela mopela alors ni mondanse mi yani munankanda ya niveau tu bana ba Nekongo bena mu tu vila twangudi tutatu les clans Ntsaku, les clans Mphanzu et les clans Nzinga. Alors, il y a un niveau, sont descendants de l'ancêtre Ntsaku. Les Bakongo, dont les clans maternels portent, l'un des noms suivants. Ntsaku, Kintsaku, Lemba, Mwanda, Lunda, Kalunda, Kilunda, Kinzambi, Ndembo, Ndingi, Madingu. Vous voyez, votadi n'inkumbuzo za onso so mona vo sitikuludata mumama tadi kimpeve. Madingu c'est le silence. Un homme spirituel c'est un homme du silence. Nkwa Madingu, hein? Utamona Ntsaku, hein? Kilongo, hein? Utamona. Alors, ye nkumbuza zinga boso muntu vuide mfunu kala sosankanda uwana mwana nsemi yitanga. Alors le Ntsaku, le clan Mphanzu tu vuidi pe ziklan zozozi na bantu bena yenku bantu bena muklazi na nkumu ezi Mphanzu Kimphanzu Lamba tadi Kilamba Kalamba Lufu tout ça vous êtes dans le sens mamou matadi di Kintsemi la technique la technologie la science dans mon la Kintsemi vous voyez Lufu c'est ça vient du mot je crois la forge hein bandu forger ibon sobo bangu kibangu kabangu kimbangu kimpangu hein mbungu ngungu mbanza ngungu ekungungu ya vini forge mfumu ngungu bagele vanga forger je crois le cuivre et travailler le cuivre et kundambu za mbanza ngungu ndamba mbanza luvalwe kalwa ndambu za université Congo hein? Donc il y avait une forge vous voulez fumu malago sika kusonga kimfutila ndamba kindamba lamba mbau hein? Mbau c'est la chaleur
Vous voyez, qui voit qu'il m'a outia, qui m'a ouka, et bon, le zikumbu, c'est ça, soit mon azao, soit mon avata, bon, bon, mais vous côté le mazai humana, il faut à longo kanga mamile, to kota mampinda, mambu mama balabeto comme mulongo kanga ku musikulu, yezaya votanga ku muvata kingandi akimbau, ça veut dire que le villa lo sema vata diadi, benaba, mpanzo. Tout le monde. Et mon pemuna, le villa lo mono ngina mpanzo. Donc ba ou mono, tout d'abord sur le villa lo musibangudi. Mu clan Zinga, l'ancêtre Zinga, les Bakongo dont le clan maternel porte l'un des noms suivants. Zinga, Kinzinga, Mbamba, Kimbamba, Kambamba, Mbala, Kihangala, Kilwamba, Kimbala, Kihama, Kimbambi, Mbambi, Kinzamba, Yibonsobobo. Vous voyez? Donc, Nkumbu za tuvila to Kongo zina za zingi bedi. Mais Nkumbu zozo zilendele tout la mubuka bitatu kaka. Ingita kibi. Mpanzu, Avonsaku, Mpanzu, Nzinga. Alors, Mpanzu, Nsaku, Nzinga, Ibakulu, Bakongo, Batete, Anguti. Nkumbu za onsono zo kututangilizina. Ilendele kala kwani pezina dia muntu. Vobu. Muntu kana baga nkumbu mpela yoyo. Muntu kana baga nkumbu, vata de la kale nkumbu yoyo. Vous voyez? Kadi unu nkumbu za français kaka bas. Bafuka setata ye mama okingandi. Nkumbu zozo bakufene onkatu zo nkumbu za ntama. Ya, je crois que vous dites nanga kwangangu muso wa français que l'ignorance est la plus grave maladie. Et ben kaka ba ovo, les tonneaux vides font beaucoup de bruit. Ce sont les ignorants qui font trop de bruit. Bantu bobaze, kaba fuva beniko. Alors malheureusement ukina fuba beta fuva ko yingi, ibao beta wasakana, e bantu beta kwa nama beta kwa lani. Kanti beta bu vite sa bantu. Ki maka funu kwa beto, nga ivutu kila longo kama mama. Bozo wa beto to ku université Congo. Normalement, nga université Congo ka fete sangolo ki nous manavo, to akala iye faculté ya mvimba ovo centre ya mvimba yoyo ilongo kanga mama tadi Kongo ka vena batu bankaba ni longo ka Kikongo mumpinda ko kadi ka mamu mauko. Si les autres étudient le Kikongo, les autres étudient la culture Congo. Si ba longo kela ya mumpevi ya kutu zaya mudamuda kutu nyemenina kasi ka mumpevi ya kipanza kitoko idio de vo beto musi tu vuidi ki sansuleto beto musi lu vuidi ki nkuluketo beto musi lu tu vuidi ndingeto tu fete yo longo kanga to zaya mazimi kinuvana vo ya tu sadisa muzaya kwetu tukidi veituna yezaya kwetu lendele kwenda isadila yao maonso mtuwidi mambo mana kukinkimba kia université normalement beno lufitsi nwani na beto mimba mimi tutavuvela katofu mpambako muvuva ngina mono longo ayonga kukinkimba tuwidi ka mwa fikuru fimosi fiva nanga mono mais nga normalement tu fiti kala kibeni ye département ya mvimba au centre ya mvimba yeti tala kaka mambo parce que vous tout télé vous qui Congo Bukongo imambo matadi beto bakongo et yani université Congo il faut que vous kavena ye fulu ki mosiko ko kina kibeni ki bizako kilende kutusali sa mumama mpelevo voka kinki mudia mpila bobo nkilenda vova kwa tata Germain Kunamaba mumambo matadi ndinga ya Kikongo mais tu vovela mao yani waka wanga zi video isalanga la fois passée de teza fio tu vutukila mama matadi di Cisco ingeta parce que Cisco ina centre bambuta bo basema université Congo ba yindu la devo mumambo batadi likadi mungindu za bao université Congo il faut tikala vuma kyangudi kyoko kufiti fiongo nanga ye longo kanga ye longa ye mwangisa mambo matadi di lusansu ye kinkulu kya bakongo bukongo bwetu idiodo babakira deja ngini mutangu yina deja ya sema mukati kwa université Congo centre fu Kinshasa kyoko kufiti tatamena longo kanga mama tadi bukongo bokele levo Sisiko c'est-à-dire centre international des civilisations Congo centre international mudamudanki parce que on a considéré que Congo aussi dit fulugo ya yingi bina peleko fo mono ke kala ko beni d'accord ko babokela international parce que Congo nous sommes une seule nation nous sommes pas plusieurs nations mais vous tout a dit mutando Congo bena muzinsi za zingi peleko katuna zina so za zingi donc vovo centre international de civilisation Congo malheureusement na tiye unu lumbu centre yoyo kaita lenda teunga mako bonso tulenda vova yenkumbu
yemambo metasala makuna kamita kwenda na dedeko parce que en réalité mpeve ki bukongo yina kwani kadi mayingi momo nsinsa tusadilanga ku université Congo kayina kibeni dede izi université zankaka kasi kanana una tezo sinsa wafioti kwani tufana tetezo kwa mangaka tulenda mo vuvako tamona parce que mayingi tumonanga mu ba mbuta bobena bakula fioti babakisanga ke ndiatu lutanguza kaka université ya Congo ndiatilanga votadi dio mukisuni kulinyo bakisaka tamona momena katu ndikota kibeni mpinda mais tufitifuvo tuna yensa tuvo université Congo kibeni kavwata nsamu wa ntombokolo wa mfutu munu ntombokolo yentani no yandinga ibu Congo yendinga kikongo ediodi na diamu di musi yamfuno vakati directeur wa yandika fio du vovela masisi ko bon ce qui a divo kitamu wadi akambukila kitamu dia bambukila bokatu zeko peut-être que wakinu yindula peut-être mvuilu ke sosa mais wateza mu fio du vutukila kadi centre yoyo mutandu kala professeur nsosa teza mu vutukila mais Kyogo yani manda ya manisa bobo baiza kaba kipini moko uyu tusidi tata kuna maba watezile mfetu bambugila me katuteti Monaco madeda kana mayandika salama kizeko tamuzanga bozo bavo mutavo kogo vuko futukili manima go sokolako enkomi vuko futukili manima go peut-être enkomi tekita futukili manima kini mana vo ya kola mais tulombe de dio kadi tuveni mpasika yoyovo Université Congo kafete sangolovo mukati kwa yani mambu matadi di lusansu lwa Congo mafeti salama imambu momomena nata ngolo za Université Congo yenswaswa ni ya Université Congo vantadi siya université zankaka katu yindi kufutu bunge zi faculté za 11 tukuti kuna ya usia nata kibeni vuma ki okoka kitu vuma ki bedi kya ngolo mamata didi mazayo kadi muna busansu lweto muvuidi mavitu mayingi malusayo imudiodo bambuta za beto kolokina vo bazaya nga mfunu wa centre ho basadi la faculté des lettres et malheureusement bavondele ku université kadi faculté yoyo ki basala yao batula mwau zi malongi matadi di ndinga zozo zilinda kutuna damu kota munkalasani ye mantsweki ma lusansu lweto mayingi mena malunda munsiza mputu boso ku Portugal boso ku Espagne boso ku Italie boso ku Suède boso ku Allemagne boso bobo ce qui a dit vo mbuta bobaiza kunima kabazaye kibeni mfunu wa mampinda mafakite yoyoko bamonavo muda sosa bana bakala si bayingi bezanga bamwene vo fakite yoka itanata bana bayingi ko bavonda ya kansi ki mabeta vila kanavo mfunu wa malongi kaunaka mutezo ka bana bitu molunga mumambu momo beneluzo le sala malongi momo kamuda sako vo kamumbidi abantu kadi mufunu ya malongi momo kadi wao vo bana kabita zora dia kalanda saluka kilongi ingita donc si lavonda malongi makilongi ukuna kabita te mafuta ko mono kile skala longi kavena nsiko yo na kwenda kuntwala vo kaivuidi balongi basikila malongi mankaka malongo anga kamudambu da mbidi abantu ko mudamu malongi mumena beni mfunu mudamu da ntsandu ka yansi mudamu da ntomo no luzingu lwa bantu vuwele mugungulu bana betu babingi kabazola mathématique ko bana betu bayinga bazola nga études scientifiques ko physique alors il faut que vous betu ku Congo katulonga ko to physique ko katulonga ko to mathématique ko mudamu da ki bana betu ko bazola yo ko metu futo yo longa kadi mfunu ina iyawi kutuna da mukubika bantu bankwa mazayu masikila mampinda mamatadi bitsemono babima iboso bo kanti diamu dia kia dimpe bon qui est ce qu'il faut na kadi mfutu didiaka mukiufu kia sedi to papa Sade depuis Christ-Roi ya niveau umyufu dila papa kamufwekete mudiamu dianki vo bo batuka nganga tuvo kunsisa mfutu vo bisi bisilonga kukukeba kwenda kuna bele sala traduction ya mamo malongo kele kukunga tufo mu français kuna bele sadila mu langi sabao kanti kwa beto kiadi beno lutakuna longo kusinisa mputu kiulu kuisa kuku moyelu sadila traduction mu langi ya beto nkatu mu diambu dianki mekimbevu kya ngolo tunakiao ikonda kwa lekela minu mu beto kibeni kadi kisalu kya
qui wai qui to côté ça ba bokele levo traite esclavage e muntu mumabanza mungi mpila ya gindu dila kwetu idio do mvita itutanwana me ya sika mesa bantu kadi vo muntu kutulu kena kosomela luso le kuvanga luvanga kweno me vo muntu wasika magena sika za oh nzira yo lutakundaka yambi yena kisaluki kituta sala ngeye mono utusidi idina ntangu za onsi kuluza isanga bino batwenda luvisa mfuno kisaluki ki intiku musu twazaya vei tubebesele kinumana vota zaya bwetu fitisi singikila kulendi urimbevu vuguzeki mbevu kuna kya huko bayingi bitabanza vontomo no ya Felika i diambongo sukulu ba pangisi to balongo kama malusalu économie bamona nga voler développer c'est d'abord l'argent non même bongo linazobaka mais vous zaidi bu fiti société ko ke salu sala za il faut que vous sika mesa kwa nkango vutula bantu bakizaya banani bena bakimona bwei bena ye bamona bwei bankaka bakuba muenanga idiambu dia sina beni voka tuzie ko vondinge to ina bonso vitu mukota mumantswe kima kinseni mukota mumantswe kima kimpeve mukota mumantswe kima mama zayo ye bonso boyo salukia fwa kadi bubu beto batu nuika o yeto voata bovo zaya ilongo kandinga za mindele vode longo kandinga beto kulendi zaya kasi tuze ko tovo vutu tadili kinzungi dila keto kakina mu français ko kinzungi dila keto kakina mu anglais ko kinzungi dila keto kakina mu ngelezo ko boso bo kinzungi dila keto kina muki Kongo vuwele kunchiza bangala kinzungi dila kina mu kingala vuwele ko baluba kinzungi dila kina muki luba minkoko miau miongo miau ntozau ye bonso bubo mintimau mina munchi il faut que vous beto tu faites futukila mambo mazai nzwe ndingeto tu faites ibonso mu émission imo sito sala déjà mu mbevoka to tula yo titre vont nkombo kwa nani kizeo kuti ngeto sala ya nkombo kwa nani mais ina to sala vont nkombo kwa beto banko mazai mujambu nyanki tweti kwenda lilongoka mazai kwa babanzenza me bafuluka tambakisa mazai wo kwa nkangwe to mazai mumu metakamela mubete kuma ndinga tusalilanga nkangu kazeye yoko mundinga imwao mutambakese lwanga ngangu mevu ngangu zozo beto tulongokele katutambakese zoko mundinga yo tutivova ifoko bantu nkangu mo ikafite bakila zina ngangu nkaki kasi beto musiko nikaka nkangu kizoa kisakidi nkangu kazole bakisako me we nkangu to sika bakisila vo beto banko mazai beto tuzeye mampinda mamambo beto tuzeye mantswege mamambo katuta kubasasi lako kinuma ba visa tuvutu muene tinta ici diebu il faut que vous maman vous tout monde tinta ici diebu il faut que vous maman diambo di vous ici dieu maman vous tout mona mu diambo diebu mena maonso beto ba mazayo beto to na sosatia tu bakidi tia toto bafuluka kuzalunga kinumana vo nzungu ya bila bidia bevia bafuluka savo batula vana bantu bayetele mu diambo kiozika kuluka beto tubongele tia tusweke fulugo kombo kwa nani tutondele tata sade kuna Kristi Rwanga tuvo kiufukia ku bakilikia mvutu kwa sedi yetu tukuminiko tukunsuka tuzolele twazaya mpe mambo matadidi makuku matatu inki sedi yetu kadivo bantu babidivo makuku matatu ba fleuve cataracte ye district ya Lukaya makuku matatu inki muta muntu kiufuko bondi dingangalele bendi kadi kimvene nzila muteza fyo jisansila yinata bampangi bayingi bube betibwiso munzimbu kusu azvisa zikugelyamu makuku matatu malambe Kongo boso makuku matatu babidilanga nzungu kadi vokatu ele kukudi mosi tudi nzungu enzungu bwaya yani makuku matatu malambe Kongo kakongo jakatiko Kongo ikongo wavo makuku matatu malamba Kongo ikataracte Lukaya eba fleuve
ebubo kukokusi bakongo bakungola bakongo baku Gabon bakongo nkombo ya nini idiode ovo mono kukati kwa ika inwani sanga beni mvizo yo ko université tutelevo université Congo alors tutelevo makuku matatu ba fleuve nani ebo abo bampangise to ba Brazzaville ba uka bena ba Congo université ika ibatadi liko bampangise to ba Gongola kabena ba Congo université ika batadi liko bampangise to boba ina kinkole munchisa nzenza bonso ku America kabena ba Congo ko université ika ba ibatadi liko donc diambu dio tu fiti dio soba kadi na kibeni dia deda kana ko makuku matatu malambe ko benovo makuku matatu ba fleuve cataracte lokaya bien mais le yuvula ba o basé ki kuluka kansi yayi Congo central kadi akala kaka zi district zitatu ko muntama district zizole zakala bu makuku matatu ko makala kadi to akala ye ba fleuve ye grand cataracte bu nantangu ya makuku matatu ko makala il faut que vous nkombo buzimbu bongolo buna vuva makuku matatu alama ve tutelevo mvila zitatu za Kongo za ngudi imvila ya Nzinga Nsaku Mpanzu Nzinga imakuku matatu malambe Kongo Nsaku ikimpeve Panzu imazayu Nzinga imayala makuku matatu malambe Kongo bio babitatu vuka bivuka neko bya sala sana entomono mo ifite kadila nkatu enzungu mo ifite bidila nkatu votu kodele munampisi za mambo il faut que votu zolele Kongo dieto dia toma votu zolele vo Kongo dia kati dia toma nsandu kayiza konseto tufete zola vo moma matatu menda nzila imosi il faut que vo bangudi zanganga bankwa kimpeve bamazayu les scientifiques les professeurs yeba mayala bafetisi simbazana foka bena basimbazana ko ensi mukwenda kutwala siki mpya makuku matatu malambe Kongo inkala sani ya biza entre Kinzambi mazayu yemayala makuku matatu malamba Kongo Nzinga Nsaku Mpanzu Nzinga bauvo tubunda mpandu katuvambu di mpandu ça veut dire tubunda ngolo zetu tuvunda mazayu metu tubunda lendo kieto katuvambu di katuvambu lendo kioko sula monavo ntimo yendra ko mayindu momo buyi makutukotila muntu betu bantwenya ki matatu ngatufu lukaya kaka ba fleuve evo cataract buyi makutukotila muntu betu bantwenya kadivo bobo kaka tusaidi kiuvu didi mutamutu kyambote kina yamunzole kuzaisa yebampangi bitakutulanda nanga sibabakisadio tangu dilendele pe voloteza de fengonona ingeta bayingi bavuvanga vo bandoki bitiseo bamvuete tout ça luzayanga vo ndoki salilanga mugimpevi kumpimpa zolanga fwasa mutu bukukotisa munzila zambi zayanga vo kindoki pika muini kina kansi yekindoki kempimpa yekindoki ya muini byaonso bazola sala kumuiniko koko mambo kamena bazaya kana kupipa kumatsuko kukitsweki il faut que vo luzolele yadi lankango kanda dia bantu lufeti kuba vila kesa nzila okay utamona yebobo bakubikanga mpisu luzozo basalanga bimpa bya kimpeve basalanga mpe bimpa bya kinsuni mudyambu dia kuluna tabukulu vengo mona munani tamona boso bamindele utusidi bazolelevo bantu bakota mufubya mbi bya kwenda sopa sana bakento bakala yebaka yalanda video imosi kizekuti yakeleka vo ya duvunu mama mosi yani una dogotolo
una munganga wanene chercheur ya niveau mununga mudiodo basadi di bimpabya yingi bonso par exemple zi plastique bonso zi paracetamol ye bilongo byankaka kaka binavo kolo mwana ketabe novo ngudi ketabe noa ovu ketabe sadi la beni betivana ko mwana ndoka neti kadule ki bona nkento. Ça veut dire que vont kento una ye mwana muvumu wetikula ye uti nwa bimbeni bilongo bino uti sada beni bimabina mwana nisika yadika kala ye tendance c'est féminisant bon comme dit donc kitula boso ki mwana nkendo. Demona. Vous voyez? Alors beno lu di diaga lu di noa lu taza ko mais mwana gabu quand le bantu biyanti di soba. Ndamuda ki mugin sweki bo ba Canada mbudia uba vanga dio idi kulvanga. Impira mosu boso beto. Me ba yingi ba salanga beti sala mudia kutu niemene na beto bako ye muzola koko beti zola kutu niemene na beti sema bimpa bya mpila mumpila byo belo bako kalitatu kalita bagisa kwenoko beti kikote sakaka mibina ye mfu nouveau landila mvu landila kolokanda ovuga nkuvi sur mon avo kadilubiye biyanti kidi soba damono bonso ndinga kikongo memu emission imusula sala ye buta Valérie to yinga to kutana ye pere ndundu mo tuzaisa yani vuba kintsatsa kikongo ka vuvelongo kansi cardinal malula kyoka kuma mfumu bana kintsatsa yani wakaniki navo munzoza nzambi kabalili longela diaka mukikongo ye watwika kingala oui et à partir de ce moment là Kinshasa kumaka dingala dingala armée ikudingala nandi dingala ba ubeti yala beti kuiza ngongo umuvuva kikongo beti vuva kingala yebelo ba kongo konda kwa zaya e vovovele kikongo bandidi kuseva munavata dia kumuya itala mutu ya ebiki ko dingala te ale kuna Kinshasa vuwele tukidili kuna vata utavuva kikongo atala muvila yangwe alors munena tangu munja vata kafiti mona nsoni va amone kuvata ntukididi sibanseva malembe bakongo ba minini beni kadumuka savo ekikongo kumini ndinga ya nsoni kala musivata diambu dia nsoni yebeto bakulu tuzole kitu kabisi Kinshasa beto bakulu tuzole kala boso beti Kinshasa ba ubatelevo mwana kin aza courage mwana mboka aza yembele ale ngepi mwana vata zole okuma courage kadi ba uvo beno bakongo bazobaluna fuko sala miso ga engen kongo vo emeso makonda nsoni loka malokanga mena conflit yo utusidi beto bakongo beto dia mukisonga vo beto dia makesa tuna tuzole kala miso ga miso ga egaliki bakidi kimaka kwena nsoni kato yibidi pe mukikala kesa una e fubio bebeki bya kochoba Kinshasa malembe beti yandika kota mukongo dia kati makulu na mezidi kinsuza kizidi mpila mambi midikuiza yekanda dieto diti soba yediti vila nzila muntangu zozo kubazole kulu yala kadi bobo beti kuzateki mintoto voto munezaka bavuva kikongo ko vuwele au conflit de terre banani bateki lentoto okinga yandika kuvovesa kaze kikongo kanti uzikota mudanki vidi dintete mugiza izai kya kimuntu ibonsi kuza vila muki suni tutonde vidi diku mumazayu muki suni pe kulendi vila le vidi mumazayu yeke suni vidi kadi vonzila takwenda kuzeyoko zaya yimuntu munito akukwe mese wenda so natani tu munzila yokulendi kwenda me vuma zayu maku bena makia zevo nzila fiti kota so natape nzila kumunzila nitwa kumunzila yambo donc il faut que vous beto tu vididi malambo kadi bukizai tu vididi ye wa uluza yanga diovo bantu betisala boso tutasali emission yi ampele yi banka ka fubu widi yao beti kakumuka beti kwete sameno ba vunani ba veni mbebe yeba fitizolo mwana mbazilo monavo ba opedasi ba futumuna kimpangala ganzila Kongo ba ompesi ba futumuna nani mudamudanki kamudamuda yi kama kisalu ganzila Kongo ko kansi mudamuda kulu kakidila kinumana vo benolwa lwa tatamena kadi volu tatamene bantu kusantu ala siba nama mumuluta vuva siba kia
meso evu bakele meso sibasoba kadi mukyao emuntangu yoyo bawo bakele wai sikabakala yakaba waiko sibakala bantu ba kimuntu kekele Landi mia onsono mia Nzila Congo evo RTV evo landi mia onsono mia mandanda metu mandinga kikongo kuna kasi television unu kinkuluketo tuvovele mvila za Congo kintuadi yesedieto tuzevu tukumini kuto kuntsuka e sedieto nga tuvo mubukufi lendele benadiaka makutu kwa bampangi batata bamama matoko yezindumba kwa bampangi bakutulande langa muntsiza mputu mumambu matadidi mvila za Congo mubunkufi bonso bwe balenda mubakidila kimuntu kyao tusimbidila devo zaya mvila kwa mwana Congo ikizaya ifogovo zaya mazayu mazimi mako kweyi watuka nge nani una isavo vokuna menga makongo kuna mazimi makongo kulendi nata luvila lwako lwa Kongo voluna mpe luvila lumosi kalulendi vamba nako kadi bambuta baovo mvila za Kongo kazanduko votatata mwanga nakwe kweto kolo tuna votura luvila lumosi ifoko vo twa simbana tuna twa yikana tuna mukimpevi yetu feti tatana itanizana bampangi katukadi yefukovo koso muntu kabaka luvila lwa Kongo kavuata kana vukena kwa ninko Nkongo donc Nkongo kafete zaya nani unakeleka Nkongo una mvila zani fuko mvila kakima kansaka nako yetu fete zaya mvila zeto kadi mvila zita kutuvuka beto yebeto mvila zita kututula munkala sani yebiza ye bakulu beto mvila zita kututula munkala sani yabiza yekinzambi kieto ye mvila zita kututula munkala sani yabiza yentoto mieto ye boso bobo tutondele nga tuvo zimbote kadivo bampangi wakaka kaka nero nkata amveni mbote kwa tata kamufwekete kwena kwa mama Viviani ntoto mveni mbote kwa tata kamufwekete kizeko ngepe solendo kubafutu dila mbote ivo safana dia kambote kwa bantu bankaka vobwe muntu wa mbote bezi fite vano ka bantu tuvene mbote kwa baonso no bobo tulandanga bobo babaki difuga landa beni mandanda ma Nzila Congo RTV tuvene mbote kwa tata nero nkata kadi yano ne fu tukutambula beni muze emission tuvene mbote kwa yaya Viviane kadi twakele yeluzolo yani yebeto tovanga emission imosi kasi kabagide tintango kadi ambuko tuvene mbote kwa mama Jackie Mbuka ngento eto una kintsasa kadi bawo pepa landanga tangu kantangu zi video za ustisala tuvene mbote kwa bayingi bobenavo kilendi bambukila kibeni moyo kumkumbuza onso no mebazanga vo tuna kibeni yekiese ntangu ba utasala tumuyika masalu kya Nzila Congo RTV salu kitutisala kakabeto ko tutikosadila mudia kanda ditu ya mvimba tutusala sumu mudia bana beto bitikwiza kadi utusidi baleke bayingi bitikututadiza vo ubeno mamumu kadi tolunga mbo beto butitoka takadila donc dio devo tuveni kibeni mbote ko boba onso bitasangolo mutu yikama mama tutava tutondele kwa beno baonso no beto mpe tukuluveni zimbote za fwana tubaki di lusadi suku na Nzila Masinu kwa ingénieur Valérie Lukau, ingénieur Rémi Mena, ingénieur Dikano, Evo Mono mpe mwane no mpangi no ntekolo eno tata dietende kelevantwala wa bivovolo bieno mu mandanda meto Nzila Congo RTV evo mpe mu mandanda meto mandinga kikongo kuna kasi television bino ba onso no kiambote kia fwana katufila kene peko tata Aris Mokono bonso tuvovanga lukutu yikama lukutu sadisa tuzeyivo salu kia nene kiena mubeto tuna yembebe twavanga salu mpasivo bino lwa yangalalanga ivo beto mpe twa yangalalanga tutondele sedieto nzeyivo sitakutana diaka mobilu mubitikuiza tondele tata. Merci beaucoup tutondele.
leke Kanda tile tila za Kongo Kanda kulu za kusisi la bambuka leke Kanda